Di rukundo ya Yesu mcece shongoro bayishemwe bantu bamukamamwe mureke tumanye ngo urukundo ya Yesu mcece shongoro batuma ko kuboyine rukundo ya Yesu no ryemere ne kwika muno jwaro mwenda nugukika buri kimwe cyo nuba no tambura je nuba no genda je ko wishemwe ahabo kuboyine rukundo ya Yesu bituno bakuzira rukundo yo buryarya aha munwa no sheka konko mu mutima ufire umutima ryo fire kongo ko kuboyine rukundo ya Yesu omagaro shemire umutima gushemire nahamisho shemire no muntu wabana otambura steps zo kubana otera bazimu umuntu nareba ngo yine rukundo ya Yesu batumwe nimbakunda program ni Msimanta mwine Claire Mirembe mpaka harisha 5 rutsime mbabaza habwa sandeji kandi sande ya kashatu omukwezi kwa kabiri 2024 mukama atugirire mbabazi mukama yatugiriraje ahabo kureba gutwabasa kuba tuyimukire turyabahurire ezo nembabazi nangwa abandi tubabasa kureba izoberi yo biri 11 byo kwezi kwa kabiri konkiwe nayo yo nare program mukama akwire cyoncho yakwamagara bwenu mureke tumutendereze tumusime ahabo kuba nembabazi ecweka twahikabone cweka cye kigambo cy'izoberi kando wishemwe twatungo muhereza warhanga Reverend Mwesigwa Geoffrey ogunarga ribare Church of Uganda omurishema abantu bashema ntubakunda mnonga nangwa naho ryo norebera program age ntukunda mnonga ntumanya ngo hari abariyo no baturebera heru ya Uganda. Thank you so much ahabuko bantu manyangu numukunda TV West kandi mureba na program ya Msimanta twakushemera wishema Reverend kandi mukama witasini yasimu mnonga yebaro kwija yebare okutwakira kandi okanyakira mu studios za TV West kandi nsima rahanga mnonga orukuturinda nyomushana na nyekiro bweni yatusyaha kireki kandi tukirya bahurire tuyine gumza muntu musima nembabazi nawe cyo katwecureze tushabe rero tugumuze mu na program yetu ruhanga wito munyambabazo tukunda yebare habwa rukunde yiwatugerire nkabana bawe abo kuba mukangwa kweyito kateka mnonga ibindi bintu kabora giro teki kibeho kibaho ahandi ogiro tahabeho urushozi rubaho utahabeho nyanje ifumuka konka kuwashyira ha muntu wamukora practically wabumba nemikono yawe wamuhuha mu mwisyo umuntu yabohurire ekirukwereka rukundo yawe yo kutangaza hamagara geito bweni iyo bari kutkunda otyo iyo bari kuturinda urugendo rwo turabize mu magara gejensi iyo barahabwe birungi byo tukoreise bweni mukama tweta ngo bene itwe umbyere izoba n'amazoba gari yo mesho tukoresa ubwo kurindwa kwa wayi mukama kandi ugumwanya gwo watwereza mtwetenga kurire kigambo cyawe twetenga kurire iraka ryawe ijobo muri itwe ayi mukama kwasaba ari kutureba abarukwije kubane itwa mu program eji kandi nano wishemwe owatwakira utwereza umugisha gwawe umwanya wo no gwawe ijobe ni wagamba abo Yesu Kristo mukama witu amen. Eba Yesu kandi Reverend kugenera kimwe aha ngiri yitizoberi iyo bari mnonga okunyakira kandi nasima ruhanga mnonga ahabwera izoba ukureba ngo yatwereza umwanya kandi twayishanga turyabahurire abo kuba batahe bita abandi bafeire abandi tebiyimuka barwire takwimusya mukono takwimusya mutwe konka ruhanga yatugerera imbabazi itwa abacurire kandi no kututambuza ubundi nko rugendo runarabamu ukumpisi yahankiryohurire izobere neizoba irindi kwenda nguteka teke munonga ha kigambo cya ruhanga abo kube kigambo cya ruhanga negabo erukurinda magara geito abo kuba ruhanga ko yatuteka tekere tuyine byo kurya by'umubiri kandi nebyo kurya by'umwoyo bweno kurre kigambo cya ruhanga nicombeka magara geito nikitwereza obusinge nikitwereza kuguma tutebekeine ahabwo kuba ahi tutine ruhanga tutine kigambo cye ebyejinse tukabibasa nambwenu umubikiriza esandeji nesande nkuru eziturigire muntu reba ebiro bikuru byamani ahabwe imbabazi z'uruhanga yatugirire bwenu mukerenda yituriyo ntuyirira nke kanisa aharwa kashatu na ashwe neze day mutandike ebiro by'ekisibo
kandi ibyo umuntu ari kwecwerenga akebundazo mu misho ga ruhanga aketisa akaboshemire akagumizamo na ruhanga nabwo icyo ruhanga tugerere imbabazi tugume turya bari kwera mu misho ge omukasheshe ka sandeji nani ntekateka munonga urugendo ruhanga rukuturabyamo ahabo kuba umwaka wo gukwihana gutandika abafire nibinjo ushemwe kireye konkezo mbabazi eziturinzire nabwo icyo nishaba bari kutureba ninyenda kututekateka ha kigambo cy'emitwarize yitu umumigendere yitu umumikorere yitu emitwarize yitu ryeta obuzari bwitu na ruhanga burubuta ahabo kuba abantu ruhanga bagirire imbabazi konka tubazimanya bagendera mu mbabazi tubazetegereza bayibwa ruhanga bamutera amabega babara kufayo erizoba nizoba rya sande ko ngaro buri kushanga umuntu wenyikiriza yitu ya anglikani y'abakristo abantu barahanga ahinjira undije rya kizimbe nayombeka tari kumanye zo mbabazi z'uruhanga tugirire mbere nisha banguranga twase tutekateka hamitwarize yitu no buzare bwitu na ruhanga nintekateke ibigambo bya ruhanga umubibromu kandi ibigambo bikuru munonga byo kurinda amagara gaitu bakagambwa awishemwe Paulo yabihandika umubibri yitu rukwera injiri ya Paulo ya abaroma bare Paulo yandikira abaroma ishura 12 ari ibigambo bikuru munonga ebiri kutworora ebiri kuombeka amagara gaitu kandi twakubasa kugendera mu kabantu ba ruhanga bikaturinda na munongo mu kigambo cy'emitwarize ahabo kuba Bible ni yetuhana ekigambo cya ruhanga ni cyetemwe God's word is a necessity ahamagara gaitu nkabikiriza ekigambo cya ruhanga ni cyetengwa munongo konka mwana ubundi abamwe babura kubishoborokerwa ubundi abandi babura kukifaho baturaho umumbabaza zibarinda konka babura kufayo okutekateka ha kigambo cya ruhanga konka naninyeta abantu ba ruhanga abara kutureba abaturikirize tutekateke munonga ahantu twarize yitu no buzare bwitu na ruhanga kora kuba no shome kigambo echo umutugo bigambo shureje 12 no kugamba hamicwe eshemerira amagara go bukurustayo emicwe eshemerira amagara go bukurustayo kandi abara kutureba nayishaba ngo tushoborokerwe je munonge kigambo eki tikiri mudini tikiri mu kwikiriza kwe kicweka kuriya haratwena abantu barahanga abari kwikiriza muri Yesu Kristo kuba kugambe kigambo cy'amagara go bukurustayo n'abantu abo abari kwikiriza muri Yesu Kristo not necessarily ngo uryo umwangirekani uryo mu Pentecost konka amagara go bukurustayo our faith in Jesus Christ bwana mtwetenga kwetegereza amagara go kuturugarabamu okuturugagenderamu emitwarize yitu haruhanga emikorere yitu haruhanga emhereze yitu haruhanga na nemtekatekere yitu aharuhanga n'abantu bagenzi beitu omwana washanga omuntu ari selfish nayiyendeza nakorebye wenga takwenda kutekateka hari mugenzi konka ruhanga natweta ngo tube bamwe bwene kigambo eki nikishira kutabura awishemwe kireya egenisimu eyitukoresa habwa province ya Anglican Church of Uganda yo mwaka gwona ikitabo eki nicyo kiri kutwebembera nkasimu yo mwaka ogu okumanya kutushemerire kugenda mwena hamushorongo gwa kabiri simu nheru kurugira ngo kandi mutashanisibwa nabo businjo kureka muhindurwe basya ahagwo kugarurwa busya omubitekateko byanyu mubone kumanya je ebirahanga kunda okubiri birungi ebiri kusimwa kandi bishikire buzima mukama simu okumanya je ebirahanga kunda ase icyo kiremera abantu bengi umuntu nakora romanige aplaninga atekateka nko kuyareba abara kumanya ngo ruhanga we nayenda ki mbona muri yakasheshe ka sandeji ruhanga twase tutekateke munonga aha ruhanga rukutwenda konka abantu be ruhanga natwendeza ki haza ko kugaruka haruguru umushorongo gwo kubanza nagira ati nahabwecho beyishemwe nimbe shengereza habwembo bazaruhanga kumuhaye mbiri yanyu kube bitambwe bihurire ebirukwera kandi ebirukusimwa ruhanga
nuko kuhereza kwanyu okumushemerire kuma mukama simwe echo arwente mampango mnonga yagira ati muheye emibiri yanyu kube bitambwe bihurire ebirukwera kandi ebirukusimwa Ruhanga abishemo mukora kwitu omukuteka kwitu orebe cyo waza kukora cyine buzare cyena kakwate cyena Ruhanga nikisha gasara cy'abantu ba Ruhanga nikisha kwera cyihanga ryitu nensi yiturumu kuko abantu nibakora ibintu every different abantu bagira umukuraguza bazo mu bafumu bakore bya stane yabanu we yaguma nabakoresa yabagonu we yaguma nabatuma babara kuteka hamuhanje wabahangira konka Ruhanga hine byaro kutwendeza mbweni yaba nagira ngo tweye mbiri yitu kube bitambwe bihurire kandi birukwera kandi birukusimwa Ruhanga nuko kwereza kwitu uko tushemerire kwa Ruhanga witu nabwo eco Ruhanga tugirire imbabazi nkabicereza nkabantu ba Ruhanga tumanye exactly Ruhanga na yenda cyahare yitu kandi omushorongo gwa kabiri kwa kugira tumutashanasigwa nabo businjo ningera ho kuteka munonga nyebuza bibreji yamara imyaka minje handikirwe minje munonga theologians bamanya abarabiro mu institutions bibreje kahandikwa hagati y'imyaka 15 na 14 BC before Christ at pa now ejo nemyaka 14 Bible handikirwe konka warebe kigambo cyo kigira ngo mutashanasigwa nabo businjo nikimanyisa ngo kusisikara katandika kare by the way Bible very clear okugwa ko muntu katandikira Adamu Ruhanga yabirateka tekire birungi amutiro mu kibanja kirimo buri kimwe cyo kumuworra ayino businje Ruhanga yamuhire stane yamutahirira yamushango mu ryo mwanya Adamu yashisha mwene eco nikitore ko kusisikara ko muntu konka bwa nyuma yebyo Ruhanga yagira umuntu wembabazi kuyarebere Adamu yagwa nangwa ntureba twabandushomo mu kutandika Ruhanga ariyo narondo umuntu we nareba umwanya gwiyamutiremo yareba yashanga taroho yaza kumusherura wanoshomo mu kutandika rora nabuza orinkahi na Adamu nangwa nawe yagamba atkunakurra nayeshereka ekibini kiretera wayeshereka Ruhanga ekibini kiretera wayetina ekibini kiretera wazo mu community warurutamu ekibini kikubuzo businge kikurura ahabwo kuba noba nomanye kikuryo mu mutima mbweni yagira tumutashanasigwa nabo businge obu ninyenda tuteka habiriho ubona ko bare ibintu bingi ebitorira abantu barahanga bikabiho mu mbabazi bikabatwara umunsi bakaba bensi ekibi kijoye cyara abantu busha completely cyabajwe kabusha basyo ko mu mbabazi za Ruhanga konka Ruhanga ariyo natweta in fact kunkubanisha ma Bible mpora nakwatwa ho munonga wanoreba najati nahabweco bishemwe nimbeshengereza habwembabazi za Ruhanga Paulo nahandikira abantu ba Roma nayeshengereza kandi of course Bible ikahandikwa Ruhanga mbona wareba Ruhanga yahika kweshengereza noreba ngo atwinire mbabazi nyinji munonga nambwe ninsima Ruhanga nyowe nko muntu Ruhanga kangerere mbabazi ahabo kuba nanyingashisha n'ubundi yo mwahoro ushemwe kreya ebyensi nibyije konka I thank God nkakurumuka y'abantu babajunwa tata na mama bakaba bari abantu babajunwa bari gukorera kanisa bari gukorera Ruhanga nakurura muri yecho nangwa cyenda kumbeya washot tata na mama babajunurwe nanye ndyo mujuno abo kuba kwishemwe bakaba bijo witu mission mama ateka tata ateka batekera abajunwa bwero bakiba baryo mukana nitubareberera nanye nyibanyangujunurwe abo kubeka yitu yone gizireki ejunurwe konko kujunwa no kwatureba bibi yes nkakora ndiyo mwana w'imico mirungi eco ninkisimira Ruhanga bw'abazire banje kunkuruza omukwikira zoko no mukanisa konka ko nashikireho mu secondary nanye nazo munsi abamwene babyeto kurya life konka life niyo kurya koko zo mu life wabo tagetegerize neba niyo yakurya konka nakurura mu mbabazezo ekindi kusimira Ruhanga mnonga nazo mukanisa namuhereza
natandika nka youth leader nahereze kanisa na rugayo embabazi za ruhanga zanto mubuhereza niho ndikurebera egishaha ndyaha nko muhereza wa ruhanga nka kidikoni kandi nanjye ruhanga ngirire zo mbabazi mbwe nanisha bango ruhanga tugirire mbabazi tureke kushanisibwa n'abantu babi abo kuba hari abantu abatoyiremeze yabatahi babo ikigambo cya ruhanga cyane kitweta n'ikitwabura ngo tutashanisibwa nabo sinjyo hatine biroho ebitwira abantu baranga hi batakugire emijware yahinduka noreba umuntu ajwire busha konka tafire yo atafireho atuwe nagira ngo ari mu life irho nako noza kureba ureba umuntu nagambe bitagambwa nagira ngo ari umunsi ari mubona ko konka turiyo mubona ko oburi kwenda ngo twegendesereze tugendere mu mbabazi za ruhanga tumanyege daradara ruhanga natwenda hoki Paulo yahandika mushorongo gwa kashatu mu barhejo eiturukushomamu yaje atahabwe mbabazi zinahirwe ningambira buri muntu we no muri imwe ngo areke kwetekateka ho kuciro kwari kurekateka cyo kutarenze yo kwari nko kuruhanga yagerira umuntu we no kwikiriza mukamasimu ruhanga kuyatira umunsi mu yatwe biconco bitarukusha in fact turukwija kuzayo munonga konka bible nebugamba twene biconco byo moyo nebemanywa kandi twine nemerumo no bujunanizibwa oburanga yatira mu bantu butarukushana ombuhereza bwaitu abamwe n'ababuruzi benjiri abamwe n'abegesa abandi nabo kutambe ndwara abandi nabahereza ryo mu kanisa ushanga nahereza nakorere kanisa konka ari makujunu ekintu cyo nikinsasa abantu baruhanga kushanga oyorobi oryo mu mbabazi za ruhanga no mukorera no hereze kanisa kuba kubana bombeka no supportinga kuba kubana bahereze mitwijo no supportinga konko karemwa kujunwa abeshemwe tumanye ebirukusimwa ruhanga kubire birungi kandi bishikire buzima bwana twabantu twereza mukama twabantu tukorera mukama tumukorere aharyebyo ebirahanga rkwija kutusimira rero nyesya atwakira umukama bwe atwereze nzumurano nungi abantu bahendekire ensegi bakore imirimo mirungi nangwa no mu community baba abantu barungi konka baremwa kwatura kwikiriza Yesu Kristo kuba mujunu w'amagaragabo haza cyaba kibe munonga itwe nkabahereza ko kuba noziko mu Kristayo w'imico mirungi bamuhera ubujuruzi burungi okwakwatanise n'abantu okwa mureba natwaza nimwe mu kanisa konka tatwire kujunwa uhurra washasha nahabweco yagira atahabwe mbabazi zinahirwe katuteka teke buri muntu okwari kandi yaje ati umuntu ateka teke kutarenze okwari ebirebi habiriho kuja hambuka turyo mbero bitanguhi no shote bible gamba kwikombero byemperu abo kuba bible very clear ikakigambe tahabiro byamuhera haraba hwebe nebi nabwe ruhanga ko aratwase ntujya kugira bitwashoma konka tutakabishomere nani ndeba kugira ngo ruhanga twase abantu bajahambukire abantu tabakine bwoba bofutina even nabebembeze babo none umuntu nayorekereza bishop akakumu ohura nta mugambire bigambo bitarukushoboroka ogira utumukama habireho ki ahubwo kuba abantu batekatekere kurenza yo kuba hine bintu bitugiremo ndiyo muntu arukunde ntunguka ense tungukire na hata hahitushitamiye tukaba tubihurira burayi okurebe cyo mankeki tukaba tukireba burayi konka ranga tugirire mbabazi yagire biyatukorera abantu barahanga ubwenge buyabahire bagire bintu bibakora ebitutira standard nungi konka kutubigiremo twayobwa washoto no bwenge bwitu abantu bateka ngo no kwetegereza kwabo babura kumanya wabahira ubwo bwenge urukubakoresa byona ntabweco nko kunatandika ningamba ngo tutekateke munonga hakigambo cye mitwarize ninyeta abantu barahanga ngo tumugarukire abo kubeshahane ndakwika tukarugomagara gensege and okurugomagara gensege we need to have accountability twine biturayanjure ubu nazo magara geginsi nkozereki nacyo necyo kutekateka ho munonga abo kubarahanga kwiyatwangire umagara geginsi hariho biyatwasize kongerera biyahangire
mwene naija kuba natubuza mutwarize mute ko nakwire icyo kikora isota ekicyonco cyo natiro muri wo kikora isota ushemwe kireya hariho bumfutangarira abantu barahanga nabayine nk'icyonco cyo kweshongora n'umweshongoza umurungi munonga kungana yeshongora mbara nohura na leta nk'ecyeshongoro ayine besi ojo tumwe nko kuyakugitiro mwiramizo kuyakukorira ruhanga abandi naza kwa speech ohura yashoronze yaje bigambo bye konka kagambo ko kujunwa ukategereza umuruwe kabura konka bishemwe tumanye ebiri kusimwa mukama tureke kutekateka tukarenzya turi education eyitugiremo bunakobu owishemwe abantu baryo mu kintu cyo kushomesa nambwe na hato bunakobu buturumu turiyo tushabira abantu baruhanga turiyo tushabira abana bitu nubagaruka ha mashomero konka abantu bagira muri yebyo bayebwa kumanya ruhango ohereza abana bitu ubwenge mbona noshango umuntu na shopping ro mwane bintu haza mu requirements z'amashomero nababa bine mu Bible konka Bible takugeranzya takugiteka-tekaho dera shopping ro mwana biriya na biriye bitagendwa konka bara kumukomera entanda y'ekigambo cya ruhanga mbona nitwetengo kumanya ebitushemerire kuba tukozere rero tukagenda je obuzare bwitu bukagenda je na ruhanga aha mushorongo gwakana niho yanatwabura najangu mumanye ngu nko kutwine ngingo nyinjo mu mubiri kandi nko kuzona zikoremera umwe taryemwe nitwe nko turi bingi konko mu Kristo turyo mu mbere gumwe kandi umuntu wene n'urugingo rwa mugenzi we mukama wita simu mwana ntwetengo kwerahwerana nk'abantu baruhanga oteka hari mugenzi wawe urebe byetengo byoyine umanye ngo na mugenzi wawe nabyetenga konka tugira mu saha bwo kwenda kwekuza abantu barwo mu mbabaza ruhanga baharemwa kwerahwerana n'abagenzi babo bagumane betungura bonka konka Bible riyo netwabura netwere kigambo ekiri kugira ngo tutakayeteka ho kuciro kuturi umuntu reka kwereboka shoti iwe ni wo kucara abandi ninga ni wo kwetegereza kucara abandi tuyine biconco bitarukushana nabwo cyo ruhanga natweta ko kureba ekigambo cya mushorongo gwa mukaga nta kigamba je nagira ngo nko kutuyine biconco bitari bimwe nkemba bazezi twahirwa kuzino mutano tubikorese. Let us use our gifts, our talents nko kuranga yabitwire hasa tubikorese okwerekanisa ya Kristo, tubikorese okwera abantu barahanga abitutwire nabo, tubikorese okutungura emyanya yeitu ahabo kuba nico ruhanga yabitwerire omuringo gw'omutano ko kugumiza muno oshoma aha mushorongogwe nagira ngo kukurabe kuryo kubura tuburire ko kutugerirwa kwikiriza mukama sema abantu kuburira ababuruzi benjiri kandi not necessary rabahereza bamaramizo ruhanga hira abantu biconco byo kuburira mwene tuburira abantu baruhanga nko kutugerirwa kwikiriza. Ecya kabiri yagira ngo kukurabe kuryo kwereza ino abantu bine conco cyo kugaba kandi ubundi abishemo ubundi umuntu yaba atari kugaba buri tukiconco cyo ruhanga ataracyo muhire konka tuyine kugira ebi twakora buri muntu nko kuyagere nko kuranga yamugerire omukwikiriza yajya tukurabe kuryo kwereza ohereze nambwe no bunakubu turyo mbona kubukwetengo kwerezana not in the ministry but mu community mu free day tuyiremu ati no shango umuntu ayine sente nyamwingi umwana wa muranwa ashikire no kuzo mu secondary konka bambe byo kumutwara mu secondary tabyinyi mwana ejo n'icyoce cyo ruhanga yakubira kwire kugira ngo iyo uyahire bintu ohereze ubaganeho n'abatahi bawe umwana wakubira tambire cyaro ataremwa kushoma kandi ruhanga yakwire cyoce cyo kwereza kandi bambe ninsima ruhanga bihire bakabikoresa ako batuye n'abantu abahwerire batahi babo abindi kusimira ruhanga munonga rero yagira ngo twezirike kwereza service natwetenga okwereza ahari batahi beitu natwetenga kwereza buru condition naro buherezo burahanga yatutiremu abo kuba tuyine field zitarukushana abamwe nico kushangira bara taxi drivers abandi nabombeki abandi bari mu field zitarukushana ahabo kuba ejeyona na service eyo ruhanga yatekatekira abantu. Ekindi cyari kutugambira najyango no kwegesa nari
orukwegesa ayezirike kwegesa hariho abantu abakwabura abatahi babo bakabagarura mu muhanda konko ndijo nareba umuntu ari mu nshobe amurgaho amuhugaho ajata ibyo tibyine kibinkwatire konke kigambo cya ruhangane kitwabura ngo twerezane twegesane in fact na kigambo hagwa munana najati orukwabura ayezirike kwabara orukugaba agabe no bufora okugaba ne kiconco koka hariho abantu nabo bagira mu biconco byarahanga bakabikoresa kubi umuntu nakugira ki yakwereza rero nacyo kikubiritara kikubiritara ubundi akwemura ukiburyo mu bantu agira tugo nawe atanaranganzi atanambwe ndimo kureba yine ninyembuma which is wrong kora hereze ohereze no bufara abakaza bateka mutari wawe cyamushana ricergaho ukagera uti ninyo mutambiye utunambwe cyamushana yerizo bayagiryo wanje twereze no bugera ki no bufura ahabo kuba nicyo ruhanga ari kutwendeza rero yagira ngo orukutegeka ategeke no bwezirike okutegeka twine government officials twine abantu barahanga mu different categories abebembeze beitu abiruhanga yahirecho kandi nicyo ruhanga yabateka tekire na waba noshoma no rebo mu kitabe cye cy'abarome kituru mushura 13 ni kigamba ngo ubutegeke bwona no burugaha ruhanga mbweno rukutegeka ategeke no bwezirike tugizero buremezo mu ihanga ry'itu abantu nabazo mu kweza kukuranga yabetire ubujunanizo bwobwo konka bahererezo mu buntu nico kurebera corruption neba corruption ebintu nibyanga kwika abantu abakubire babitungire ahabo kugira ngo umuntu akazayo okugira iki yaronda yayibwa kumanya cyo ruhanga yamutumire mbone cyo yagira ngo tutegeke no bweziriki abantu barahanga hino kuyabateka tekiri ntabwo cyo mukama tugerere imbabazi abaryo muri leadership abaryo mu butegeki tugende n'ikigambo cya ruhanga na munonga obimetwarize yitu no bimukorere yitu rero yahendera najya ngo no kugira imbabazi azigera shemerirwa mukamasimba turiyo mu mbabazi za ruhanga kandi ruhanga tugirire imbabazi nitwe tuzigerera abandi ruhanga biyatwire nitwe tubikorera abandi tukundane tuherezane tusasirane umuntu ukora ahurire yagera ecyari kwetenga ecyo wakubasa kubana basa kumukorera ukumukorere nikija kuturetera twaguma turi abantu bashemeye turiyo mitwarize mirungi iyo hagara kutwendeza ahagwa mwenda yajya tukunda kwanyi kutaba mu buryari mwangere kimwe kibi muhamera hakirungi okukunda abishemwe ekinte cyakubire kitkorise ryo mu rugendo rw'amagaragense y'igine rukundo konka abantu erigende kigambo ravu kinshobiri ivunura umuntu wo kuteka teka mu wawe umuntu wo kuteka teka tumutambwire kumwe noza kushangushanga nuwo kwirikire indeed na no kwinaza yuwata kimanyire bambi wo mutima gwawe or free no teka teka togun munywani wanje nangwa nekishumuruzo cyenje yanje kunakwenda kurugaho nuwe nakukikwasa nce musigera nangwa umwana wanje kunakurugaho mba nuwe namusigera konko shanga nuwagwerira umwana wawe kumwinaza rero naye yeta munywano bwana kigambo cyaranga kiriyo nikitweta nikitwabura nagira ngo okunda kwanyu kutaba mu buryari muhakama tugerere imbabazi abishemwe tukundane ahera aha turebere bintu abantu barebeze banywano babo nanimbeto muri yakasheshe tuteka teke munonga hamba bazaruhanga tuteka teke munonga hamico yitu nemitwarize yitu tumanyo nako buturumu abo kuba byareberwe abantu barebeze banywano babo konkaranga tugerere imbabazi tumanye kigambo cya ruhanga twirire hihi ruhanga abo kuba turiyo mbona ku butanguhi abo kuba kundi kurebe biri kubaho ubona ko ubu twine ndwara yejwa mu matungo in fact n'ikintu cyakabe munonga turigiro mu corona konke ibi byona abantu tubakamanyira ngo nibere tukiniga cya ruhanga abantu bangine abantu baryana mbwene ruhanga nawo kwa kutureba atufubira konka abantu babura kucetegereza ubona ko ubu twine kwecureza nko kutwaza kutandika ibiro by'ekisibo kanshabe tweshengereze ruhanga atugerere imbabazi atugaruza habuteka tuteka hamitwarize yitu abo kuba in fact na nagambireho ebintu ebiri kubaho nari Bibiliya tugambire ebiro bahaha kiro cyahampero nanyazire gutubirabe mu burifure
washome baruha eporo yandikire tumusewe baruha ya kabiri eshura ya kashatu hariho ibigambo bindi kwenda ngo bunakobu abantu barahanga babyetegereze tumanye aho turi kugendera tumanye aho twemerire tutakahwerekerera tutabimanye ruhanga yatwire umugisha yatwire platform abantu barahanga nabo batagire mu maramizo ruhanga ko risemera imihanda mingi okurire ikigambo cye indeed nkaba ndi Kampala emyaka mingi nyuma 2002 nubwo nabanza kureba umuntu ayemerira rubajwe rw'umuhanda naburira akwise biburi tanabishoborokerwa ntajya twumva shugu ndatebeke ine nayebuza umuntu kuzarubajwe rw'umuhanda abantu batambura abantu bariyo byabo konka ariyo nagamba konka kungire ku cece minterizaho nareba ruhanga twinire teka teka taroho rye kwasa akajya atinda burire aburiro miringo mingi abantu bazo mbyeshongoro abantu bazo mu mishanizi abantu bazo mu maramizo abantu baza hafu ikigambo cya ruhanga kigambirwa konkora abatahurire atargiye kwasa mbenu no bibiro bityo stane na wabi umunsi mbene ibintu byoreka okusisikaro kurubaho ahabiro by'ahampero tumuseho ya kabiri eshuri eshatu nagera konka mu manyeki ngo o mu biro by'ahampero hari yabaho ibiro by'akabikingi ebi tutakarebere nibiha bishemo turyo mu biro by'akabi iby'abantu batari kwenda kushoborokerwa iby'abantu batari kwenda kwetisa iby'abantu batari kwenda garukana n'abatahi babo konka bishemo biburi n'ekigambo cya ruhanga cyabanje tuyihanangiriza ngo tuhindura hamitwarize turebe emicwe eshemerira amagarago kurustayi emicwe eshemerira amagarago abantu ba ruhanga mbene yagira ngo ahagwa kabiri ngo hakuba abantu baryaba bari kwekunda byareberwe abantu nibekunda abantu bar selfish umuntu na yefaho neka yewenka takwenda kumanya kabikari hari mutahiwe takwenda kureba muranwa chatine mbene abantu nibekunda unako ekindi yaja ngo hari habaho abakunzi bempi aza bibure tumuseho na kigamba ngo umuze mubi ogurukirayo ogurukira bibyona no muzigo kunde mpi turyo munsi turyo mu community twende sente konka ko kuzikunde kirenga no ibezi tari zawe nico kurebera abantu bundi ruhanga nabahegerere mbabaza abahemerumo akikaha murumo nanda ngo yamara hameza birayombeke kanyina nanda yaza kuzamurumo barebe navuge motoka ya mani eje yamatama gamani hati kimuretera kukunde mpiha no kurye bitaryebi yagira ngo mu biro by'ahamperu hari yabaha abanyamaryo habiriho abantu bagira amaryo cyarenga umuntu nuhura naragira nyowe ni nyendo yiki ito bahereza baryo mu kanisa twine yo buremezi umwana bafite mu mwanya musya nko muhereza hato kikayo babana bakwakira batandika koreka umwanya gwabo kuba gukora uburo umuntu yaja atitwe ntwendeki ubu wija no twendeki kashecyo hona necyo bwarahanga okiza kubiza mwe bimwe ushanga bitari byo bwarahanga nebintu babara gukora bero personal kongana wenda kubireto mu kanisa abanyamaryo abaru kwemanya abaru kujumirana abaru kugomera abazire babo entasima abataru kwera abataru kunda babo abataru kwenda garukana nabandi abaru kubeherana abataru kweyangisa ensharzi abaru kwange birungi kurure bintu byakabi ebyo ruhanga yagambire ngo biryabo mwene mwe tutandikire kubireba konka mukama tugire mbabaza na nimbeta nk'abantu baranga tutakabo muryabo katuteka hamitwarize yitu katuteka hamico yitu katuteka ahambabaza ruhanga tutakaba omukategorezi ezo ruhanga ariyo natushurura natworeka kampendere no guhakana nagira ngo hari yabaho abari kurebyana engangazi abari kwekuza abari kunda kweshemeza bonka okukira ruhanga nico rukurebera umuntu nazo munsi akoraje byensi konkare mwakorera ruhanga nimba ninkireba kuba turya nkaha magenyi umuntu natwa miliyoni kongo mukanisa narabaka 10 nari yagire kuherezaho ngo bamurebe abamwe bahera ngo babarebe yatayo umutwaro atobwe nabaye bakore cyafaye nabakore byensi konka bari mukora ibirukushemeza ruhanga
nabwo icyo ruhanga twase twerinde ibintu ebi turyumva naku ubu ruhanga rukwenda ngo tumugarukire nkasimu yetu yari izoba nkasimu ya province netweta ngo tutashanisirwa nabo businjogo mukama tugerere imbabazi tuhindura hamwe twarize yetu tumanye biruhanga rukwenda nebyo ni imbeta ni imbende zo kujunwa ni imbende z'imbabazi za ruhanga ngo tumanye ubu nakobu nyesya ruhanga twakira mu magaragataho katushabe mukama ruhanga tateito ushoboraza ubwona yebara abo kuba ukatutekatekaho munonga watanga umusha yawe yebare ruhanga wito munyambabazi ahabwe ikigambo cyawe kuguma no tuteraho umuhanda kuguma no ugamba neitwe nangwa abandi baburire njiri aharabajurwe imihanda abandi baburire njiri omubikomera abandi baburire njiri omuzamishani abandi baburire njiri ama radio na TV mukamejwe byona no tutekatekera ngo tubabahurire ahabwo kuba no yenda ngo ikigambo cyawe kitafa bwere mukama natweta yongere kujuna abantu bawe umuryo bubona ko tugende turya bashemeyire twaba turyo mu rugendo rw'amagara gensege mukama herezo umugisha studio yeji nabari kuhereza mubona oherezo umugisha radio zeitu abazikoreiremu ezikozura umurimo gwawe esi yawe ngo ibase kutebekana bwene mukama twebembere no muri gisabete eyitwa atandika obenito tukorese birungi oje namagara geitu ahabo burungi bw'umwana wa Yesu Kristo mukama wetu amena mukama barinde abakizo mushanagwa mishoge mukama bakanyize birungi abahereza amani kandi ubusinge bwa ruhanga burengero kwetegereza ko umuntu wena burende ntuma yanyu no gwenge bwanyu mugume no manyaruhanga numukunda no mwana wa Yesu Kristo mukama wetu kandi no mugisha gwa ruhanga ubushoborozi bwona tateitwe no mwana no moyo rukwera gubene imwe abantu baruhanga ngo barinde imyanya yanye y'umurumu ahamermo gubene imwe umakaganyu umugishogo guturinda kabikona kandi gutakaturgaho kurga hati no kusibiro byona amina kama wita sime ahabwe kachenziri kandi cyayembera Reverend Mwesigwa Geoffrey ahabwa River Church of Uganda umurishema kama witu n'umurungi ahabwe keki kandi ninyesiga owatambara nitwe turi kukitandika hine shuware message y'wabasa kwihamu waba utakishirize Yesu kubumjuno w'amagara gawe n'icyo turi kwendeza kandi ko kumwikirize byawe n'ubaje wamwikiriza kamutombi yawe ukamtomka yawe ukamtomba umutima gwawe ukamtomba bana bawe ukamtomba ubushwere bwawe we Yesu nakubasa na n'icyo cyo kumanya ngo kiri kubasika bareke tumwikiriza tegeke byitu ibyasigara no wakubirwaninga ningasho no wakumanya okuturabasiwe kubaho magara genseje program ni ya msimanta ochinge clear mirembe kandi twasime imbabazi haba Reverend Mwesigwa kandi twasimaniwe ubabasa kuri range nitu kuba kubasa kubundi washanga tugendera injiri twagiye mu Romans eshura 12 genda no ishomera hompora konkito habwa kire tubabasa kugendera yone kandi noza kutekereza tuhomereho tuzagarukane treka cyo bujurisi